Hver er tilgangur námstyrks borgarinnar og skilur hann árangri? Ég sjálf afrakstur af þessu styrk. 23 ára gömul lauk ég stúdentsprófi. Þá var ég einsta móðir í haltum í sleftum í sambandi við manni minn. Þessi tími einkenndist að gríðarlega miklu basli og ég hef aldrei verið eins fátæk. En ég kláraði námið, þöks ég ómetanlegum stuðningi félagsráðgjafa borgarinnar og fyrir það verð ég ævinlega þakklát. Því það alveg á hreinu að framtíð mín og fjölskyldu minnar hefði orðið önnur en raun ber vitni. Því hér ég í dag, pírati í framboði. Ég fór í háskóla og lauk við tvær háskólagráður. Ég starfa fyrir eldri borgara og úlinga í félagsstarfi borgarinnar. Ég virkur þekkt í samfélagi mínu og borga skatta. Það afstaða mín að þessi styrkur það dýrmætast að sem borgin getur boðið borgari sínum upp á og eru félagsráðgjafar margir á sama máli. Það vissulega kostnaður. En hver ætli kostnaðurinn yrði ef við sleftum því? Ég heiti Rannveig Erndóttir og ég í framboði með Pírötum í Reykjavík.